Siahcun Pathian bia kan kal ko hna lai. Nihin hi Hebru dal 13 caang 20 le caang hnihnak te kha caang khat te kha kan vun chim ṭhan lai i atu hi Hebru cakuat a donghnak bia biadonghnak kha kan vun phan cang i hmunkhat te Hebru dal 13 caang 20 le caang hnihnak te kha relṭi dingin ka vun in sawm hna. Ka u le ka nau hna, ca kan kuatmi hna hi a sau zong a sau lem lo i cucaah cun lungṭhawnnak bia kan chimhmi hna hi lungsau ngai in rak zul u tiah kan nawl hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu hi kum khat le cheu Hebru cakuat hi kan rel hna i dal khatnak in dal 13 tiang a dong tiang zarh fate kan vun rel cangmi a si i atu hi cu a donghnak biadonghnak ti amah nih thla a cam hnu ah khan biadonghnak a vun ṭialmi te kha a si. Hika hin a biadonghnak te ah a vun thawkmi cu ka u le ka nau hna, ca kan kuatmi hna hi a sau zong a sau leu lom dakaw tawi te si ko. Cucaah cun mah ca kan kuatmi hna chung i lungṭhawnnak bia kan chimhmi hna hi lungsau tein rak zul u law ti hi kan duh ko hna, kan nawl hna ti hi a donghnak bia ah nawlnak kan ti lai cu ti a final appeal an ti i a donghnak nawlnak bia te kha a vun chimmi a si. Hi hika cakuat ah hin a donghnak bia i a vun thawkmi cu a vun chimmi cu zeidah si ti si ahcun lungṭhawnnak bia ti kha si. Ca a kuatmi vialte kha Kawl holh kan chim si ahcun nihkung a vun tuah tikah a tu chung in a vun tuah tikah a chimmi cu lungṭhawnnak bia kha kan kuatmi hna si ti si. A cakuat a thawk in a dongh tiang kha hi kaan kuatmi hna hi lungṭhawnnak zumtu a si cangmi hna, khamh cang a simi khamh a si cangmi hna, Pathian fa a si cangmi hna nih nan ṭhut nan dirnak nan umnak ah hin lungder in nan um sual nak hnga lo, lungretheih nan um sual nak hnga lo, hremnak nan ton ko zongah Pathian bia ruangah harnak phun zakip nan ton ko zongah hin lungṭhawng tein thazaang ṭhawng tein lunglawm tein nan um zungzal nak ding ca kha ca kan kuatmi hna si. A sau zong a sau lo ti kha lungṭhawnnak bia donghnak ah a vun kuat a vun nawlmi hna cakuat te kha biadonghnak te kha si. A si ahcun lungṭhawnnak a timi kha zeidah a si timi kha pathum in kan vun zoh lai. Lungṭhawnnak bia kan kuat hna ti caah a pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Jesus is better, accept no rival ti. Zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih cu deuh a ṭha deuhmi, a tling deuhmi Hebrew cakuat cu kan chim tawn lengmang bantukin deuh timi cauk a si, better timi a si. Ahohmanh nih tlu awk a ṭha lomi, ahohmanh nih amah bantukin si khawh a si lomi Jesuh Khrih a ṭha deuh zungzalmi, a tling deuh zungzalmi a sinak kong kha lungṭhawnnak a chimmi cu a pakhatnak chimmi a si. Kha hika hin zeitindah ti ti si ahcun a pakhatnak ah Jesus is our King. Jesuh Khrih cu kan siangpahrang a si ee ti. A Bible atu Hebrew cakuat kan vun rel kan vun cawn tikah khan amah hi siangpahrang vawlei siangpahrang vialte nakin a tlingmi siangpahrang, a hmunmi siangpahrang, a ṭha bikmi siangpahrang, vawlei siangpahrang nakin a tling deuhmi, a ṭha deuhmi siangpahrang a sinak kha pakhatnak ah an lungṭhawnnak ding i ca a kuatmi hna a si. Zeicahtiah vawlei siangpahrang cu an chuak i ram an uk i an tar i an thi. An chuak i ram an uk i an ṭuan i an tar i an thi lengmang. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu a uknak hi zeitik hmanh a dong bal lo. Zeitik hmanh ah Jesuh Khrih uknak a dih cang ti um bal lo, a uknak hi a thi cang, midang nih an chan ti a um bal lo i kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei siangpahrang nakin a tling deuhmi siangpahrang a si. Cucu Hebru cakuat ṭialtu nih hin lungṭhawnnak ding caah a pakhatnak ah kannih kan Bawipa Jesuh Khrih cu a hmun zungzalmi siangpahrang a si ti kha ca hei kuat hna. Efesa ngan pakhat hme 21 chungah Khika ah khan vancung uktu vialte hna le nawlngeitu vialte hna le ṭhawnnak vialte hna le bawi vialte hna cungah Khrih cu uktu a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A vun peh hi vawlei le hmailei vawlei zong ah khin Khrih cu ṭhawnnak a ngeimi bawi vialte cung bawi a si. Cucaah cun Hebru cakuat ṭial cu kan nih kan kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei siangpahrang sawsawh bantuk si lo e. Hi kan nun chung siseh kan thih hnu pin lei pi tiang ah hin vawlei i nawlngeitu bawi vialte le uktu vialte nakin a ṭhawngmi, a ṭhawng deuhmi, a hmun zungzalmi siangpahrang a si ti kha lungṭhawnnak a hei pekmi hna, a hei chimmi hna a si. A pahnihnak ah our, Jesus Christ our mediating high priest ti. Mediating ti hika mirang ca hmanmi cu mediating ti si. Mediator ti lawng a si lo. Pehtlaihtertu ti lawng si loin a kan pehtlaihter ing a hman caah atu tiang hi a pehtlaihnak hi a dong bal lo i Pathian le minung karlak a kan pehtlaihtertu zungzal a si tinak kha a vun langhtermi a si. Zeicah kan ti si ahcun Jesuh Khrih cu Pathian le minung karlak ah a kan pehtlaihtertu a si. Zeicahtiah minung hna nih atu i tlangbawi hna nih vawlei tlangbawi hna nih cun Pathian he pehtlaihnak an tuah tikah anmah hrimhrim tlangbawi hrimhrim kha misual an si. Anmah ca raithawi an hau, Pathian kha direct in an tong kho hlei lo. Cu lengah raithawinak an tuah tikah Pathian he khan remnak ser an i timh tikah khan saram thi in raithawinak an tuah i Pathian kha an naih. Cu lawng hmanh si loin zeitindah si annih cu tlangbawi cu vawlei mi an si caah an thi i midang nih an chan ṭhan i cuti cun an i thleng lengmang. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu sualnak pakhat te hmanh a ngei lo. Saram thi in Pathian kha a naih lo i a rem lo i sualnak zeihmanh a cungah um lomi amah pum hrimhrim khan Pathian kha a naih i pehtlaihnak Pathian le minung karlak ah pehtlaihnak kha a ser. Cucun lawng hmanh si loin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thi i a tho ṭhan i Pa orhlei kam ah a ṭhu i kanmah caah hin atu tiang rai a thawi zungzal tu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah vawlei tlangbawi zei bantuk tlangbawi an si zongah a tlingmi tlangbawi an um lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi a tlingmi, zungzal a hmunmi, kan caah raithawinak a kan tuahpiak Pathian a kan nawlpi a kan nawlpiak zungzaltu, remdaihnak a ser zungzaltu a hmunmi Jesuh Khrih a si ti kha pahnihnak ah a chim. A pathumnak ah cun, oh, sorry, Hebrew ca Bible ca hun rel ta lai. Hebrew ngan pali hme leili. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko sih ti. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha, Jesuh kha a si. Cucu kan tlangbawi ngan minung lei a ṭuanmi tlangbawi tluh awk a ṭha lomi a si ti kha chim. Hika hin a donghnak ah zeidah vun chim ṭhan ti si ahcun Christ is the very incarnate speech of God. Jesuh Khrih cu Pathian nih a vun i phuannak Pathian nih khan profet hna hmangin hlan lio cun bia a chim ko naten atu cu mipum minung hrimhrim in bia a vun chimnak kha Jesuh Khrih a si ee ti. Cucaah cun hlan lio ah cun Pathian nih khan biachim a duh tikah profet hna kha a hman hna i cucu chim u a timi te lawng kha an chim i an chimmi kha aa dang cio i an chimmi kha a tling tein an theihmi bia an chim kho lo. An chimmi bia tling lo khat talen kan chim si ahcun cu profet bia i an chimmi vialte kha atu cu minung in a rak i cangmi Jesuh Khrih kha a si. Khattalen kan chim si ahcun profet vialte hna i an chimmi kong kha Jesuh Khrih kong a si. Atu cu bia in chimmi kha minung bakin vawlei ah a rung lang cang. Cucu Jesuh Khrih a si. Cucaah profet vialte i an chimmi bia nakin a tling deuhmi cu amah pumpak minung bakin a rak rami Jesuh Khrih kha a si ti kha pathumnak ah Jesuh Khrih kha deuh a tlin deuhnak kha vun chimmi a si. Hebrew pakhat a ngan pakhat hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin bia a chim tikah profet kha rak hman hna i a cheu chup tete le phundang in a chim ning cu an rak si a ti. Sihmanhsehlaw tu kan chan chan manung bik a simi chan ah hin cun kannih sinah a fapa in a bia cu a chim Hlan lio i profet hna nih bia an chim lengmang mi a cheu chum tete lawng an chimmi kha tu cu a fapa bakin minung bakin kan sinah bia a rung chim cang. Cucu a tlingmi profet a si ti kha hika hin Hebrew cakuat ṭialtu nih lungṭhawnnak a hei pekmi hna a si. Cucaah cun cu pathum kan zoh tikah Jesuh Khrih cu vawlei siangpahrang vialte nakin a tling deuhmi siangpahrang a si. Vawlei tlangbawi vialte hna nakin a tling deuhmi tlangbawi a si. Vawlei profet vialte hna nakin a tlingmi profet a si. Cucu Hebrew nih khan zumtu hna ca a hei kuat hna tikah cucu lungṭhawnnak ah a hei pikmi hna a si. A pahnihnak ah next slide ah khan pahnihnak cu don't return to the forerunners a ti. Zeidah si ti si ahcun hlan lio kaltak cangmi hna ah khan kir ṭhan lengmang ti hlah u ti. Zeidah a vun chim ti si ahcun hi hlan lio ahcun Judah Judah biaknak le an Pathian thangṭhat ning kong an tuahmi vialte hna kha tahchunhnak ah biakinn le biaknak kong, tlangbawi le an rianṭuannak kong, profet hna le an biaphuanmi kong, siangpahrang hna le an uknak kong, raithawinak le thisen kong ti bantuk vialte kha Jesuh Khrih i a muithlap lawngte an si. Cucaah cu ahcun kir ṭhan lengmang ti hlah u. Nannih cu Khrih thawngin mi luat nan si cang caah kha Judah mi kha vei zumtu aa thlengmi an si caah kha nan zumhnak ṭhing, kha nan biaknak ṭhing ah khan kir ṭhan lengmang ti hlah u. Nannih cu miluat nan si cang ti kha a pahnihnak ah a hei chimmi a si. Zeicahtiah temple taktak, biakinn taktak cu Jesuh Khrih a si. Tlangbawi taktak cu Jesuh Khrih a si. Profet hna nih an phuanmi bia taktak cu Jesuh Khrih a si. Zungzal uknak a munmi siangpahrang taktak cu Jesuh Khrih a si. Raithawinak caah a tlingmi thisen taktak cu Jesuh Khrih thisen a si. Jesuh Khrih hi nawlbia a petu Moses nakin a ngan deuhmi a si. Cucaah Cathiang a dihlak in Jesuh Khrih kong, Jesuh Khrih a thih a chuah a ratnak lai ding le a thi i a thawh ṭhannak ding kong lawng te a mui a thlam khan rak si ti hi hika hin a pahnihnak a vun chimmi a si. Johan a ngan pakhat me 39 Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak ka hmu hmanh hnga maw tiah ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih a dihlak in a chimmi cu keimah kong a si. Cucaah cun keimah kong a rak chim chungmi a muithlam sawsawh a simi ah khan kir ṭhan lengmang ti hlah u. Nannih cu Khrih thawngin miluat nan si cang ti kha pahnihnak chimmi si. A donghnak te ah khan get to the work a ti. Get to work a ti. Rian ah khan a tak in nunnak in langhter ding ṭuan ding kha a donghnak Hebrew cakuat i thazaang ṭhawnnak ding a hei pekmi hna a si. Jesuh Khrih nih cun rian a ṭuan tikah hin zeitik hmanh ah ka ti lai, bawmtu a kan chiahpiak zungzal i thlarau kan chungah hin a chiah zungzal. Hika hin Hebrew cakuat hi zeitindah an auh ti a si cun New Testament Deuteronomy an ti. New Testament Deuteronomy tiah an auh. Zeicahtiah hi Hebrew cakuat ṭial le Deuteronomy hi a ṭialmi hi an tinh ning aa khah ca a si. Zeicahtiah atu Old Testament chung i Biakam Hlun chung i Deuteronomy cu zei kong dah an chim a ṭial ti si ahcun saltannak in Egypt saltannak in a luatmi hna kha Kanaan ram chungah an luh cang lai caah Moses nih khan Kanaan ram nan luh tikah zeitindah nan nuncan a si awk a si? Kanaan ram nan luh tikah miphun dang he nan i fonh lai lo fawh. Pathian bang nan bia lai lo fawh. Zeitindah nan nun awk a si? Nanmah thazaang in nan kal lo fawh. Pathian nih aan pekmi hna ṭhawnnak, thil ti khawhnak, nan sak lomi inn ah nan va um lai, nan phun lomi thengthei nan ei lai tiah nan nun an nun ding kong kha ṭha tein Moses a cahmi hna a si. Cu bantukin Hebrew cakuat ṭialtu pa zong nih Judah biaknak in luatnak a hmumi Khrih thawngin luatnak a hmumi hna kha nannih zong Judah phung ah kir ti hlah u. Judah sining ah khan nan lung um ti hlah seh. Nannih cu Khrih thawngin nunnak thar, Khrih caah a nungmi, Khrih thawngin thil ṭha a tuah khomi, Khrih thawngin zeipaoh te Khrih sunparnak caah rian a ṭuan khomi nan si ti kha zeitindah zumtu Pathian fa a simi hna nih nan nuncan awk a si timi kha a cawnpiakmi hna a si. Hika hin donghnak ah vun chim ka duhmi cu hi Hebru cakuat ṭialtu nih a donghnak a vun timi hna cu nannih zumtu hna cu phung chungin sualnak chungin a luat cangmi nan si caah nifa nan nunnak ah zei bantuk harnak lungretheihnak vansannak a phunphun vawlei ah tong ko man cu nannih cu vawlei nan vawlei mi nan si ti lo. Vawlei sining in a nung dingmi nan si ti lo. Vawlei nih a duhmi kha nan duhnak a si awk a si ti lo. Vawlei nih an uar bikmi kha nan uar awk a si ti lo e. Nannih cu vancungmi Pathian fa nan umnak taktak cu vancung khua a si caah cu vancung khua i pa duh ningin nifa nan nunnak he nan hman awk a si. Vawlei hi nan khualtlawnnak ram a si ti hi a donghnak ah lungṭhawnnak thazaang a hei pekmi hna si. Cu lungṭhawnnak pathum cu nihin ah hin a donghnak bia he pehtlai in hi Bible nih a kan cawnpiak duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.